Berkat kerjasama tim, Badan Advokasi Indonesia DPD DKI Jakarta, berhasil membantu memulangkan tenaga kerja wanita asal Serang, Jawa Barat, yang bekerja di Saudi Arabia. Menurut keterangan Hanana, selama ia bekerja di Saudi mengalami sakit paru hingga batuk berdarah. Dengan adanya kejadian ini, saya sempat menceritakan kepada sponsor namun, yang dikatakannya sabar, sedangkan posisi saya sudah tidak sanggup bekerja, dengan kondisi saya yang seperti ini, ucapnya. Dan alhamdulillah karena by DPD DKI Jakarta, saya bisa pulang ke Indonesia, bisa berkumpul kembali dengan keluarga, katanya. Terima kasih kepada Bapak Bay yang telah membantu memulangkan saya. Berangkat dengan Bapak Di dan keluarga besarnya Mbak Hanana untuk menuju Bandara Soekarno-Hatta. Dan kami mohon doa dari seluruh jajaran BAI, khususnya DPD DKI, umumnya Badan Advokasi Indonesia, seluruh Indonesia dari Sabang sampai Merauke. Dan tidak lupa, kami juga mengucapkan terima kasih khususnya kepada Bapak Nurdin Aliandi SH sebagai Ketua DPD DKI. Alhamdulillahirobbilalamin, ya Allah. Sudah nyampe dari Saudi. Atas Bapak Bayi, terima kasih sudah membantu saya sampai saya udah nyampe ke Indonesia. Terima kasih juga Bapak Bayi. Dengan keluarganya ini semua, kita alhamdulillah sangat puas menyampai tujuannya ke tanah air. Penjemputan dari Bandara Soekarno-Hatta, salah satu PMI asal Serang, yang baru tiba di bandaranya. Alhamdulillah. Mbak Hanana baru tiba di Saudi ya. Gimana, puas diurus dengan Badan Advokasi? Baik. Gimana, Bayi Jaya? Bayi Jaya. Jaya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mbak dengan siapa namanya yang lengkap? Hanana binti Rais Kamil. Ya, Mbak Hanana ya panggilannya. Mbak Hanana, bagaimana perasaannya Mbak nih? Senang, bahagia, ketemu sama keluarga, dibantu sama Bayi. Terima kasih atas bantuan Hanana sampai nyampe di Indonesia dari bekas sakit paru sampai saya keluar darah. Yang pertama saya baru seminggu saya keluar darah, nggak saya dikasih berobat sama majikan. Tidak dikasih izin berobat sama majikan sama sekali. Iya, nggak sama sekali. Ya, malah saya bilang kamu bayar sendiri, kalau mau ke dokter bayar sendiri gitu. Saya ngeluarin uang, tapi sudah di dokter saya nggak terima karena surat-suratnya nggak ada, fotonya nggak ada. Kalau sakit di depan majikan jangan bilang kenapa Hanana, enggak, biasa aja batuk, cuman biasa aja, tapi enggak bilang penyakit paru-paru, enggak bilang gitu. Jadi kamu diberangkatkan dalam posisi unfit ya? Iya, unfit saya. Unfit apa Mbak? Paru-paru. Paru-paru. Datang ke sana, tiba-tiba teman aku bilang kamu bisa ziarah, katanya kamu nggak ada surat-surat, nggak resmi, katanya gitu. Jadi saya bingung, terus kamu kenapa majikan kok nggak bisa bikin aku iqomah, nggak bisa pergi ke medikal? Dia nggak mau karena kamu nggak ada surat-surat, cuman kamu datang ke sini cuman datang pakai paspor aja gitu. Baik. Terima kasih kepada instansi terkait yaitu Kemenlu, KBRI, KJRI, BP2MI, TNI, Polri atas sinergitas yang telah mendukung Badan Advokasi Indonesia DPD DKI Jakarta dalam membantu memulangkan pahlawan devisa atau anak bangsa yang termarginalkan dan wajib diperhatikan secara insentif. Dan tidak luput dari bimbingan Ketua BAI DPD DKI Jakarta Nurdin Aliandi dengan arahan baik tentang hukum maupun tentang berakhlak, sehingga kami anggota bisa bersinergi dengan instansi terkait menjadikan humanis, integritas dan berakhlak mulia.